Häerzlech wëllkomm zu enger rëm neier Trailer Reaction. Se kommen rëm Schlag op Schlag, et ass ëmmer sou, kommt ëmmer esou vill beieneen an ech hunn dës Kéier e Film fir iech derbäi, dee läit mir esou um Häerzen. Dee Film Gladiator ass ee vu mengen absolute Liblingsfilmer. Schonn alleng nëmme wann ech de Soundtrack héieren, komme mer d'Tréinen an d'Ae geschoss. Dat ass de Wahnsinn. Dee Film läit mer esou um Häerzen, dat ass net ze gleewen an dowéinter Jo, ech sinn do nach e bësse gemëschte Gefiller, well ech mech froen, wisou en zweeten Deel? Dat ass meng grouss Fro. Sou, lo sinn ech schonn direkt hei ënner der Bredouille. Ech wollt nämlech kucken, ech wollt mer lo nämlech d'Infoen hei nach vum zweeten Deel opruffen, well ech hei ëmmer sou onbefaangen eraginn, sinn ech heiansdo net gutt virbereet. Mee dat kucke mer eis elo eng Kéier un. Sou, an lo hu mer et schonn. Ech war mer nämlech elo net méi sécher, Den éischten Deel war jo vum Ridley Scott. Deen zweeten Deel gëtt och vum Ridley Scott. An obwuel et ee vu menge Liblingsfilmer ass, ass de Ridley Scott awer net ee vu menge Liblingsregisseuren. Deen ale Ridley Scott huet grandios Saache gemaach, awer oder also dee vun deemools, net elo den alen, well de Ridley Scott vun elo mécht net méi esou grandios Saachen. Also do sinn ech wierklech kee Fan méi dovunner, wat e mat Alien gemaach huet an den Napoleon, deen ech wierklech, ah nee, nee du war ech net zefridden an hee mécht elo en zweeten Deel an dat ass esou, dat ass esou d'Saach. Brauche mer en zweeten Deel dovun? Also fir mech war dat eigentlech zimlech fäerdeg erzielt an ja ech weess net op dat lo net einfach nëmmen e Crash äh, e Cash Grab gëtt oder ech loosse mech alles Besseren beléieren an de Film gëtt genau sou grandios wéi ähm, säi Virgänger. Mee ech denken mir kommen net derlaanscht fir eis dat Ganzt einfach mol unzekucken. Deen Trailer virum Trailer, Leute, Trailer starts now. Jo ech hoffen dach, ech hunn dach elo op den Trailer geklickt, wat soll dat dann? An ech weess net, dat do bréngt mech jo elo scho ganz eraus. Wat ass denn dat Lidd do dann? Hm, okay, dat, also den Trailer virum Trailer fannen ech scho mol ganz schrecklech. I remember that day. I never forgot it. That a slave could take revenge against an emperor. Mhm. Where were you born? Wäert ech och net vergiessen. I don't know. I never knew a mother nor a father. You will be my instrument. Who are you? Did you hear that crowd? Et gesäit krass aus. Mee Napoleon huet och krass ausgesinn. Dat. Dat deet elo mol näischt zur Saach. The greatest temple Rome ever built, the Colosseum. Schon eng geil Szene, ne? Because this is what they believe in, power. General Acacius, there are victories yet still to come. Rome has so. Jo, dat gesäit schon alles mega gutt aus an Pedro Pascal passt och ganz gutt an dat Setting do ran. Awer et schwéngt ëmmer esou déi ganz Zäit mat. Ech denken ëmmer déi ganz Zäit, wat de Ridley Scott an der Lescht mécht, ass wierklech, ah, wisou packt deen et net dann un seng al Saachen erunzekommen? An et beschläicht mech nach ëmmer esou d'Gefill, dass et einfach e Cash Grab gëtt, fir einfach mat Gladiator elo erëm eppes Weiders ze maachen, wat et scho gëtt. So many subjects, she must feed them. They can eat war. The arena turns slaves into gladiators, the gladiators into free men. Oh, Gladiatorenshow, gutt, kenne mer jo schon alles. From the start. Did you now? Rage. And rage is your gift. Bah, dat gesäit scho krass aus, dat ass. Whose head could I give you that would satisfy this fury? The entire Roman armies. Too much. The general will do. Rome must fall. I need only give it a push. Ah, Leute. Nee. Nee, dat, den, dee Stilbroch do Gefält mer awer definitiv net. Ech kucke lo grad hei op ech iergendeppes gesinn, well fir mech gehéiert do fir de Soundtrack en Hans Zimmer drop. Deen deen deemools de Soundtrack gemaach huet zu Gladiator, dee muss och elo erëm de Soundtrack maachen. An ech weess net, dat do, dat do brécht fir mech vum Stil hier. Ech ginn och d'Gefill net lass, mee kucken hei déi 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 Kämpf do an där Arena, also dat war jo am ale Gladiator, soe mer mol, dat war jo elo net esou iwwerstiliséiert, wéi dat elo hei de Fall ass. Ech kucke grad och nach, wien d'Dréibuch schreift. Do ass awer kee vun den Alen derbäi. Nee, dat sinn neier. Who are they? Peter Craig, The Town, ok, Top Gun Maverick, ok, Batman, Bad Boys for Life, ok, nee Leute, da bin ech raus, awer de Rescht war jo awer elo mol ok. Sou, an dann den David Scarpa huet Napoleon geschriwwen, Tag an dem die Erde stillstand, uh, dat war och näischt. Nee gutt, deen huet elo nach net esou Vun deem sinn ech elo nach net esou iwwerzeegt. Ah, dat brécht fir mech esou, dat brécht fir mech esou. Ech fann dat net cool, ech fann dat net cool. Ma egal, komm mer kucke mol weider. Now I give it to you. What is the dream of Rome? That people are not free. I was owned. Now I will control an empire. I will not waste another generation of young men for their vanity. Strength among us! This our own creature, heroes! Hands on the mausoleum floor. Blood stains the Colosseum doors. The gods have spoken! Nee, also kritt mech bis elo mol guer net, léisst mech absolut kal, léisst mer, obwuel elo hei mat deenen alen Nimm geheit gëtt, Maximus a blablabla, ähm, léisst mech dat zimlech kal an wierkt fir mech wéi eng Moderniséierung, eng Moderniséierung vun deem Film, wat em net steet. Ech hoffen, dass mer net einfach nëmmen bombaste, also dass de Film net nëmme gefëllt ass mat bombastesche Schlachten, déi an den Arenae stattfannen, mee do muss, do, dat dee Film brauch Fleesch, dee Film huet, deen ale Gladiator, dat hat Substanz, dat war, dat hat, dat hat Feingefühl, dat war, Dat ass a mengen Aen e Meeschterwierk an dat hei wierkt einfach nëmmen wéi den typesche Blockbuster-Film, dee mer an der Lescht ëmmer erëm kréien. An bon, mir wësse jo alleguerten, dass Traileren net ëmmer esou d'Bild erëmginn, wéi de Film effektiv ass, awer hei ass, fannen ech, vum Stil hier esou donieft gegraff ginn, dass et mech wierklech, wierklech stéiert. Sou, ech loosse mech hei gären eppes Besserem beléieren. Ech hoffen, dass de Film mech genau sou ofhuele kann wéi d'Original, awer dat do wierkt fir mech elo mol net esou. Sou, ech hoffen, dass de Ridley Scott dat do net an de Sand setzt. Ech hoffen ëmmer, dass en et net an de Sand setzt an trotzdem setzt en déi Saachen oft an de Sand, an der Lescht op jidde Fall. Jo, bon. Loosse mer emol derbäi. An deem Sënn géing ech soen, zielt mer gären an de Kommentarer, wat dir dovunner haalt. An dann gesi mer eis an iergendenger anerer Episod erëm. Ciao!